person enter for studio to break down some of the big, big tories dem wey dey happen inside the country right now. One of the big gist wey dey the mouth of everybody na the igiaga between PDP. Sotey the thing lead to blow, to drama, wetin be like live action film inside Abuja, the Federal Capital Territory, yesterday. Some people now don dey call for foreign intervention. Some don dey call Presido to put mouth into the matter. But to take sabi more, you go need to join us later after the front pages of newspaper. And still, the kidnapping of schoolgirls from Kebbi State still dey cause plenty, plenty igiaga. If you enter for inside newspapers now, the ones dem wey survive don dey share the horrible, the painful, the shocking experiences wey dem go through that night. All that one go feature later inside the show. But for now, no go anywhere, because when we come back, sharp sharp, we dey give you wetin dey for the pages of newspapers. Welcome back. The Punch newspaper na im dey my front this morning, and for the UN discussion, United States Representative Nicki Minaj, all of them now don come out now dey para seriously against the kilikili inside Nigeria. Tinubu don dey go for South Africa and Angola to go attend the G20 and EU summit. Foreign exchange reserves don increase to $46.7 billion, and that na the highest in 7 years. Tinubu don get the ambassador list wey e give to DSS, dem don clear am and dem don return am back to am. And the big tori for inside the Punch newspaper na on the Kebbi school kidnap. Survivors don begin now dey share the experience of horror wey dem face that night. The hostel workers, the family of the vice principal wey dem kill, others dey talk very shocking stories dem. Parents dey cry, and Senate don make up their mind to torchlight the 145 billion naira Safe School Fund. And for another heavy drama inside Nigeria right now, on top who get the PDP. PDP governors na so dem resist Wike to take over their secretariat. No be small gbas as police blow tear gas against top top people of PDP. Makinde, Bala, Turaki, Wike, no be small clashing inside the heart of Abuja yesterday. Pension fund don increase to 26 trillion naira. And right now, fear full everywhere say Osun herbalist don kill that missing FRSC officer and daughter. House of Representatives say they want to begin to torchlight wetin cause wey outside countries now, foreigner now don dey get interest inside Edo Museum. Enter for inside the Punch newspaper, you go see all of that and many more. The Guardian newspaper come follow closely and e say House of Representatives dey in a very noisy, confused session on top the powers wey INEC get to dey monitor party activities. UN world leaders dey ask for faster action on Paris Agreement. ASUU reject the plan of federal government to increase salary. And the big tori for inside The Guardian, fear of moving towards one party dey increase more and more as the wahala for PDP don dey get worse. Sotey dem beat each other, e turn bloody. Biafra Lobby Network na im dey ginger the campaign of Christian genocide inside US. We talk that one, how that tori dey go, enter The Guardian, you go see am. No be small thing o, for long time, no be glitches all over the world. People dem wey dey use internet been suffer, like some website shut down. House of Representatives say dem go torchlight oil sector, anchor borrowers' money and abandoned properties dem. And last last, for inside The Guardian newspaper, Kebbi school kidnapping don set off military push, political igiaga, and some alarm around some areas inside the country. The Guardian go give you all of that and plenty others more. The Vanguard newspaper come come out now to say Nigeria, 19 countries dey high risk of debt distress. IMF na im dey talk that one. Enter there, make you know wetin dem dey talk about. Afe Babalola dey tell NUC, wey be joint body of universities dem, say make dem deal seriously with illegal universities dem. INEC chairman say BVAS stop voter impersonation, but network gap still dey on ground. CAN, wey be joint body of Christians, dey insist say yes, dem dey kill Christians throway inside Nigeria. And the big one for inside Vanguard on top the struggle for leadership of PDP, Wike governors clash as police fire tear gas. Turaki Mohammed dey find international help to save opposition. Na so Wike sit down in motor as police dey fire tear gas. Turaki don postpone PDP National Working Committee to today, wey be Wednesday, and say Nigeria democracy dey in serious danger. Shettima dey move to Kebbi as Tinubu don vow, make a very strong promise to rescue the kidnapped students dem. And he also condemned the killing of General Uba, and the vice principal wife don come out now dey share the experience of how bandits take kill her husband. House of Reps dey find say make dem reduce the age to qualify for dragging chair of governor and senators to 30 years old. Nigeria external reserve don increase to $46 billion, and that na the highest in 7 years. And on issue of AFCON, that na Africa Cup of Nations wey dey come up, Chelle don bring in three new players to Super Eagles, and e don push out three after World Cup qualifiers. The Vanguard go tell you all of that and more. The Nation newspaper come say foreign reserves don increase to the highest in 7 years at $46.7 billion. Tinubu don dey move to South Africa and Angola to attend G20 Leaders Summit and the AU EU meeting. For the students dem wey dem kidnap, Presido don send Shettima to Kebbi. First Lady say this thing na attack on education, and Chief of Army Staff don tell soldiers to step up everything that they do to rescue these girls. CAN's Christians targeted killings claim get as e be. Na wetin SANs, ex-VC and others dey disagree with be that. Factions dey in serious battle to control PDP headquarters. Police shoot tear gas. Wike show to take support Anyanwu group. Makinde Bala stand to support Turaki group. Anyanwu group don suspend three governors and others dem. And Makinde don come out now dey explain wetin make am separate from Wike. And 44 House of Representative members don ask Presido to order the release of Nnamdi Kanu. All of that dey inside The Nation newspaper of today. The Daily Trust newspaper come say, see how people dem wey dey recycle battery dey poison Nigerians. Federal government go introduce Tiv and Nupe degree programs. At $46.7 billion, foreign reserve don hit a 7-year high. And the Kebbi kidnapping, students don come out now dey share the experience of how these bandits take attack their school. And on the issue of PDP, Turaki, Wike camps, na so dem gbasgbos theirself for inside secretariat. You go see the picture there, how the fight and the blowing, everything take go down. Health workers strike don quench work inside hospitals. 44 lawmakers don write Tinubu, dey ask make dem release Nnamdi Kanu. And one blind man don come out dey explain say see why he apply for immigration work. The Daily Trust go give you all of that and more. And the Nigerian Tribune, Kebbi school children kidnapping, the wife of the vice principal wey dem kill don come out now dey share the experience of how dem take kill her husband. UNICEF, First Lady dey para against the attack and asking say they should do everything to get these students back. Again, ASUU dey accuse ogbonge government say they never ready to meet all of their demands and threaten say they go shut down work and do strike all over the country. Christians dey face genocide for northern Nigeria, Middle Belt. Na wetin CAN dey yarn be that. 44 House of Representative members don write Tinubu, asking him to abeg use im constitutional power to release Nnamdi Kanu immediately. And PDP's day of tear gas and katakata, Makinde, Bala Mohammed, Wike, Anyanwu, others gbasgbos themselves over Wadata Plaza. Day is about to break for new PDP and for our democracy. Na Makinde yarn that one. Enough is enough. PDP no belong to one person. Na Bala yarn that one. New party leadership dey thank Nigerians for supporting democracy. And the side wey support Wike don pursue Turaki, Mohammed, Makinde, Bode George, others from the party. They even dissolve the excos of Oyo, Ekiti, Bauchi, Lagos, and many more. Technology don end the timing of voter impersonation. Na wetin INEC chairman dey yarn be that. Issuing Eurobond go boost Nigeria foreign reserve. Okay, na im boost Nigeria foreign reserve to $46.7 billion. Central Bank of Nigeria na im get that one. And one report of body matter for inside the Nigerian Tribune don show say if you get cat, e can double your risk of schizophrenia. To take know wetin schizophrenia be, enter for inside the Nigerian Tribune, and that report fit be helpful to you. And going into a little bit of sports before we go draw the curtain on the Punch Sports Extra this morning. Osimhen don dey calm everybody down. Say people dey fear say get injury. No, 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 calm down. Everything is all right on this side. Lazio dey welcome offer for Dele Bashiru. Okoronkwo say no shaking. As dem no put am for inside CAF award, nothing. She move. Gala dey hold back on Lookman. United don launch explosive 200 million euros move for Vini. Arsenal don put Jesus and others up for sale. Estevao, na im the people don dey do chon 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 say e fit win Ballon d'Or. Yamal don swear, promise say im go write Barcelona history. Who be Africa best as Osimhen dey face serious competition from Salah, Hakimi, Ajibade, Nnadozie, all of them dey find a way to win the honours. Ex-star don tell the Reds to sell Salah. Joshua's partner, before before partner wey dem dey do busking together, don go now dey help Paul as Ezechukwu don join Auburn University. And this na everything wey we get to give you on top the front pages of newspapers for today. But try make you get at least one of these papers, make you read the full gist, make you stay informed. Don't forget to join us tomorrow, same time, same station, for another beautiful edition of Front Pages of Newspaper Inside Naija. But for now, no go anywhere because the big, big tories dem na im dey come up next inside the show. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news, because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television, wey we go dey break down news analysis wella for you on top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com, or you fit follow us on top all our social media platforms. My name na Kolawole Omoniyi on top Christ Radio and Television. Your matter na we own. Welcome back. You still dey on top Inside Naija. My name na Princess Anyana, and big, big tories dem inside Nigeria today don show. But no forget say Mondays to Fridays, you fit join us live on top our Facebook and on top our YouTube at Christ Radio TV to enjoy this program. And then you fit follow us on all other social media platforms at Christ Radio TV. Our website na www.christradioandtv.com. You fit listen to us through that platform. Now, coming back inside the studio this morning, a lot of things dem don dey happen for the country. From, say, about 2 days ago, we wake up to hear say some bad, bad guys dem inside early momo, like in that hour of some say 3 o'clock, some say 4 o'clock, some say 5 o'clock, say dem enter a government girls comprehensive school inside Kebbi State and go pack their girls dem. Now, well, Oga Presido don put mouth for the matter, First Lady don put mouth, different join bodies dem don put mouth, even army now, dem don move go there, dem don say to everybody work together. But the students, some of them wey survive, the matron, the house mistress, and then even the wife of the vice principal wey dem shoot, all of them don come out now, dey share the terrible experience, the horrifying experience wey dem go through. That na one of the things dem wey we go dey put eye inside. But I get Kolawole Omoniyi to take follow me talk this one. Kola, good morning. Good morning, Princess. Good to have you back, sir. Thank you very much. Okay, all right. So, in your absence, a lot happened. They went, they go pack girls for inside Government Girls Comprehensive Secondary School inside Kebbi State. First of all, how the news take hit you? Yeah, e no too dey shocking because no be the first time, no be the second, no be the third. True. In fact, we don dey lose count about number of incidences like this. So e no dey shocking. The only thing wey, the way I just feel am be say, oh, so we still have this kind of situation in the country. How soon we go stop to end this kind of calamity? So now, how I take feel am be that, because when it's almost maybe a few years ago wey we don witness this kind of situation, you go think say everything dey okay. But these people don already know where they can get world attention. You hardly hear say dem go carry boys. And you know what girl child education mean? You know the number of countries that are pushing for girl child education. And you know the number of attention wey you go get wey dem hear say dem don carry girls comot. Remember, in the story, dem dey see adults, dey see person wey no be student, dem dey drop them. They are interested in those girls. It's either probably to do swap, to bargain for deal, to get ransom, or for them to register their presence in the country, that despite effort wey federal government bin dey talk say dem dey put in place, so we stand gidigba, nothing do us. So e dey unfortunate. But e get a part. Yesterday, I asked Victor, my guest for this show, and I also like to hear from you. Now, when this thing happen, when the tactical team, the Kebbi police wey dey talk, they say, ah, immediately they send the residents dem dey talk say they hear the shooting, they hear the panic and everything. Say these people were there for, some mentioned even about an hour. No any help from anywhere. But the tactical team of police don come out say, actually, they actually send their people there. Those people engaged the bandits in serious exchange of fire. But say the bandits have already scaled fence with these girls and ran into the bush. And this thing now bring me to the question wey I still ask yesterday. How is it that sometimes police go say they engage in firepower shooting with these people? You no wound anybody, you no rescue. How did these people carry 25, okay, they say 26, I think they say two don escape, like 26 girls, and you no shoot anybody, you no rescue anyone, but you say you engage in fire shooting with them? How is that even possible? Yeah, so many factors are involved anyway. Sometimes, if they are not careful, you go end up even killing the person wey you intend to rescue. And these people, they know that they can use those girls to at least protect themselves. And you again, in the course of say you want to protect these people, you may have to tread with caution. And apart from that, sometimes when you hear say, "Oh, we too, we attempt to attack them and stuff," these people don already go before they come dey do this shooting of, okay, to just scare people away and what have you. If they operate for over an hour before we hear this kind of situation, e mean say we get weak intelligence. From this incident now, you go see say people go dey put eyes on top of schools again. You understand? They will get more attention. But let 6 months go, 1 year go, everything go dey relax. I been dey for one journey yesterday, somebody been sight a particular school in a bushy location. The person say, "How dem no go fit take attack? Say where school come dey?" When dem dey do those schools, dem no even factor this insecurity that time. Sometimes they build schools in some of those locations to bring development to that location. To that location. But unfortunately, school wey no dey enough now. If you now ask government to go and be relocating those guys, even I remember at a point, Kano government been relocate some of the students in the name of say they can't even afford to feed them in boarding schools again, but they cited insecurity as part of the reason why they been relocate them. Now imagine a number of parents now wey be say na by force. You remember say in northern part of the country, e get some parents wey be say you go even still need to dash them some certain incentives before dem go allow their children to follow you to say they wan enroll them in school. True. Now with this new development now, na 25 children na dem carry go. But this incident may convince 10,000 women or parents to say, "Abeg, sit down for house, make we dey look each other for face. I no want make dem come kidnap you." So na wetin these people be the one wey dem don already dey achieve. On top of our security guys, the truth of the matter is that we don't even have them enough. I been hear this morning whether the National Assembly or Senate been dey talk say make dem recruit 100,000 more. Maybe the 100,000 wey dem talk say dey take care of them, I mean the politicians, na dem want replacement for it. Because I can't imagine in my widest imagination say something no dey enough for you, but you allow almost 100,000 of them, which is representing almost 35% of policemen wey we get, to be taking care of politicians and VIPs here and there. Our soldiers again, they are in companies everywhere nationwide, and people are looking for job. I don talk this thing repeatedly that can we get standard security, private security outfit in Nigeria that government will license, they will allow them to carry guns, they will be trained by our police and soldiers, they will equal to the task like our police and soldiers. The only thing that will differentiate them is uniform, private uniform and public uniform. Let these people be taking care of our VIPs. Let them pay. They have the money. You get more people that will be looking for job. You ask them, you want to pay a graduate 300,000, 500,000. They will be beating their chest to say, "I'm a security personnel." The way Nigeria dey reign security, e no go dey there. But we don't do that. The little we have to protect the external aggression against your country, to even secure life and properties of Nigerians, na wetin we still dey carry up and down. So if we continue like this, federal government will employ tire o. They will still be taking care of some of these guys. In fact, we even get more room to get more. Maybe now if they request for four, they will say, "Oga, we can only afford to give you two." That time they will give them the enough four that they need. Because the standard of how they need to operate is not there. We've been talking about all these things. E no dey enough, e no dey enough. There is no any policy that says private companies should not be engaging soldiers again nationwide. There is no policy from government or any order from the presidency to say so so number of people should not be following politicians again. We will hear that pronouncement, audio pronouncement, no enforcement, no implementation. So these people that they say, oh, they too, they try their best now. Maybe they are just four in that location. Maybe they are three in that location. You now want to compare them to those people that they have a bigger firearms with them and they are more than them. They will also pretend to just make them look like, okay, them too try their best. They can shoot towards any direction. It's just for people to hear the sound of a gun. Oh, please come o, but they were not able to, they were overpowered, whatever. They too dey scare for their life because they no get enough of them. So government should not just be romancing this talk almost every time. They should be serious about it. Reduce the number of people that are following politicians. We know the people that constitution talk say na must make dem get security guard to guide them. If na only those people, we will not be having this problem. But everybody, a councillor want to have two policemen at his back. Local government chairman, wherever they are going, they have them. You see them now. People are dying in the bushes. They are kidnapping our children. You saw what happened at the PDP yesterday. Police fighting each other. Tomorrow they will say, "We don't take order from any of these politicians." But some of them follow. You understand? They follow politicians to the place. Some already were with the politicians. Both of them were now fighting each other. Meanwhile, all of them are taking order from only one source. So where are the counter orders coming from? The reason why I can never believe in politicians whenever they say, "We no dey take order from this one," it depends on the nature of the situation at that moment. Na im go determine whether they are taking order from politicians or they are taking order from their ogas. And unfortunately, na when e reach a time that is supposed to secure life and properties of common Nigerians, na that time na im dem dey wait for their oga order. But if na how politicians wan create their scene and drama, e dey okay for them to take order from politicians. Kola, your talk today loud o, no be small. But we will still come back to that. You see this talk, thank God say you don, like, cue us into the PDP matter. E go come next. But before we go there, Oga Presido Bola Tinubu don come out come talk say there was actually intelligence say bandits wan go attack that side. E come talk am say despite wetin the intelligence wey dey, this attack still happen. You know, say they need to dey more proactive. And then e don send Vice Presido Shettima to go that side today, you know, to show that the government is with them while im dey travel for meeting, G20 meeting and all the rest of it. Wetin you get to talk about this one? And also, e get where the Kebbi State government come out, come dey deny the report because they say some people, anyway, they say na troublemakers, say some people say they actually remove security presence from around that area a day before the attack happened. But Kebbi State government say that is not true. But Presido say there was intelligence report that an attack was going to happen, and still it still happened. Yeah, unfortunately, if there was intelligence report say e go happen and e still happen, e dey unfortunate because I been dey even talk about intelligence before, but if they don already hear am say e dey come, e mean say they no dey proactive enough. Or e mean say they need to dig deep to know and identify some people wey dey sabotage the security process. You can't downplay this because in every good situation, we get bad eggs. So if they cannot be able to identify those bad eggs, e go hard them to succeed in whatever move they are making. So that's on that. On the Oga Presido wey dey travel, wey talk say make im vice go there. Like I always talk, Nigerians will say, "Are you not fatherly? You are not playing a fatherly role. You're supposed to do this, supposed to suspend your trip." That one is none of my business. I dey always talk and remind Nigerians say there is no any constitution wey talk am say if attack happen anywhere, president must to always pay condolence visit. And I don talk am say if you wan do that one, you go do am tire. In fact, you go dey move from one state to another because almost every time we dey get these incidences everywhere. It now depends on his own discretion or how he like him people or how he want even the own style, leadership style dey different. Go determine whether he need to be there or not. So in that kind of situation, he go use his own discretion. But my attention dey always go to wetin happen after, wetin action dem take after, wetin be the result of that action wey dem take after. Na where me get interest, not who go there, who go say, "Yeah, sorry" or not. Because they will always go. Whether Oga Presido, governor was there yesterday, would they bring the vice principal back? It won't. Does that mean that they will not even neglect the family in the next 2, 3 weeks? No assurance. So if that na the case, na wetin go be the action and result, how to get out of this? Na im we dey wait for. Because every time they move from one place to another, we've not been seeing the result. Okay, so now Chief of Army Staff, Lieutenant General Waidi Shaibu, as he land Kebbi yesterday, wey be Tuesday, he don tell the Operation Fansan Yamma, that's the soldiers dem, say success is not an option. You get? He say we must find these children, act decisively, professionally on all intelligence. Success is not optional. You get? He say they must get these children back. He even do meeting with vigilante people, with the local community leaders. Tell them say, "Now una know this place. Work with us. Work with us." Do you think that that's his action, the way he dey handle the matter? Still the word o, no be action o. Eh? The action na when we get result. If they bring those children back. But is it not proactive? The way wey they talk, they do meeting. It's reactive. E don happen now. E don happen now. After e happen, na im they do the talk now. So it's reacting to what really transpired. So now when we now get result of that reaction, now we go know whether the action or the talk dey active. And how e wan dey active? It's so simple. For those girls to return. None of them should remain because Dapchi girl still remain. Chibok girls still remain. And many of them like that. So we don't want them to remain. We even thank God, at least the number is a bit limited this time around, not that much. So we want those 25 girls to return. They say na 24 now. 24 now. We want all of them to return, and not until when we hear say, oh, some of their parents don dey die because of trauma before they go secure their return. Let it be immediate, as soon as possible. These people rode bike, right? And they have limited space to cover within that period. So what happened to all the locations we've been manning since all this while? At a point, they said we need to get some of this bush and this thing in some of our this forest this thing. Forest guards in our bushes. In our bushes. Where is the result of some of these things? They will say it whenever problem dey, and thereafter we forget or we move on. So we want result of that statement. When they achieve that result, we will commend them, and from this experience, they will learn more how to manage such crises eventually. Anyway, they say this thing now don cause tension for the area. Many families are now sleeping outside because they fear more attacks. Security forces, vigilantes, local hunters, they do search operations for nearby forests. Parents continue to gather for the school, hoping for updates, and then they say even prayer sessions are being held, you know, all over for the return of these children. Now, reactions. First Lady don condemn, UNICEF don condemn, different lawmakers dem don come up, like we just first talk. Lawmakers don say 100,000 youths should be put into the armed forces immediately. You get? And then they still say make dem investigate good the money wey dem dey use. Victor mentioned that yesterday, that there was a Safe School Initiative program wey been come out and money was pumped into it. On the newspaper, they say about 145, I think, is it million, abi billion or so. Now, what's up? The unfortunate part of that money na still loan money o. No be free dem give us o. We go still need to pay back o. You understand? And if you're now talking about Safe School Initiative, wetin be the result? Wetin be the outcome of some of these results or the program wey dem be dey do? The question be say, if you ask me, I go need to also ask some of these guys wey dey in charge, because we dey romance some of these programs, and na the fear of many of them wey wan do intervention be that. I dey always talk am, no matter how beautiful the proposal is or the content of the document is, any program wey you wan channel through government officials in this country, just consider it, maybe you get result like 20 to 25%. And anybody wey get that kind of mark for school, you know say na failure be that. Yeah. And that is just the simple way I can explain to you about that program. Finally, for now, wetin you get to tell the parents and the people of Kebbi? The parents, like, as usual, dem go keep on with their faith to God, and dem go dey pray, like we dey always talk about, because they are helpless in this kind of situation. Dem no fit enter bush go dey look for their children. E get people wey we dey use their own taxpayers' money to pay them to do this job. They need to mobilize. If we wan get, what they call it, If dem wan do election, I remember this just concluded Anambra election. I was watching the commentary live, how journalists been dey do the analysis. In the course of the analysis, we just dey hear strange sound of helicopter dey fly everywhere. Dem say, oh, for you to know say everywhere dey secure, you can see the ambience of helicopter flying everywhere, this and that. So what happened to that kind of mobilization with this situation? Would their bike run faster than helicopter? No. Sometimes when these people see the bombardment, they run away, they leave those children. We've seen that kind of situation. When they were able to rescue those NYSC guys, I think last week or last week, we commended the soldiers for doing a great job. They noticed the presence of empty buses and they swung into action immediately and they got those guys. By now, maybe we'll be talking about negotiating for the release of NYSC corps members or potential one that they're on their way to camp, and be talking about these girls too. That's the kind of atrocity these guys want. And whenever election is approaching like this, they want to really show say the situation will dey full ground. And unfortunately, again, maybe because of this Trump threat again, it may also, because I just noticed that immediately after this Trump gbege here and there, the thing, they just intensify their attacks. And it's now everywhere now. One story for another. It's not even Kwara. There was a church They killed a pastor last week with church members. I saw one headline yesterday too that they kidnapped another Catholic pastor and thereabout. And this, it has come a bit before now. So maybe now, with all this counter statement, I counter you, you counter me, that they've been doing. Federal government say this one, that one, say that one. They now really want to show themselves, say true, true, we full ground. So with that, wetin government get, e dey unfortunate, but we just need to get result on top of our security situation. And the one wey go shock you pass be say, I dey always talk am, if the political will dey there, many of these things we will not be discussing it, because the intel wey our secret police been get, e dey enough to take care and manage some of these things. But when political will no dey there, when you have to think about what your future says about your political career before you think about the saving lives and property of people, then we may be managing it like this until when God will send that Messiah to us. But I'm not seeing it with the current situation right now. Kolawole Omoniyi on that one say we need somebody wey get political will. Anyway, Presido Bola Ahmed Tinubu don send Vice Presido Kashim Shettima to Kebbi State, say make e go see the families of the school girls dem wey dey kidnapped from that boarding school. Make e also go there, you know, talk with them, let them know say the father of the country is with them. E also don make a promise say the government dey work to make sure say those girls are brought back. And then still on the matter, e say the attack na very painful shock, very painful setback, but e come dey beg the communities, especially those ones dem for those areas where security no too tight, say make dem work close with security operatives. E sha tuale for everybody. Anyway, so later today, wey be Wednesday, by God's grace, Vice Presido go show that side, and then we go know wetin dey there. Now, leaving Kebbi State, make we come back to Abuja already. Caller, you don already been start to dey talk. Yesterday, normal day, you know, we all sit down. That man, the matter don dey do cho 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 since day before yesterday. Say there will be a showdown, oh, as the two faction of PDP, you know, we don dey call am the Turaki faction and the Wike faction, sha. Dem been don fix meeting, like, almost same time, same venue, same location, everything yesterday. And when the matter reach there now, they say e no be small thing. According to wetin one of the newspapers yarn, e say for nearly 3 hours, police dey shoot tear gas as these rival groups dey battle for who get control of the secretariat. In short, from videos dem wey you see, there was exchange of blows. Like, it was fighting. You know, there was blocking some people's convoy. And they say in all of this, Oga Wike sat down in his vehicle and things were happening. Now, they don dey throw themselves. Turaki side don come and come talk say we actually feel say something like this go happen. And we went to see commissioner. And commissioner of police assures say there will be security. On getting there, they allow the other side enter, they no allow us enter. Anyway, in the end, they say Turaki side shift their own to later today for the sake of peace and everything. But wetin, I don ask you this thing, say, is it not yet time for Oga Presido to involve into this matter? Don't you think say this thing now don dey affect ordinary citizens? Yeah, it's getting to that, and e dey unfortunate say dem go still dey talk say na political affairs, and this one na authority na im both of them need. Don't forget say dem talk say dem don already expel Wike from the party. Yeah, and those ones too expel. And I been tell you say if you reach this level, because many people have been asking, who is this Wike wey dem no go fit comot from the party? And I dey always take am, the response be say he don already plant him guys. He saw this coming, he quickly created a parallel leadership. So that if this one talk say this, another one go talk say, the moment I saw that breaking news, I know say there will be counter suspension or counter expulsion. Yes. And na wetin bin happen be that. So if you check some of these things, for somebody wey dem talk say dem don already expel, him too dey there. The drama continue. Police too dey show themselves. So tey I been see interview of one journalist yesterday wey bin dey talk say they even identify themselves as journalists. They say, "Ah, una too wan receive smoke?" Immediately they release am. Say even Channels correspondent wey kit up well well. Yes, like say they go once to say, "Oh, you sabi kit?" They still knack am for leg, tear gas. You understand? So if you check some of these things now, tomorrow, if one join body from obodo oyinbo talk how dem dey maltreat people, human rights, this thing, dem gree to record, dem say no, dem go counter am, say no be our country. That time dem go remember say na suffering country and many factors like that. Make we leave that one aside. Political party affairs supposed to remain political party. But like you been talk, when the matter don dey come dey disturb public peace, Public peace, road. Then at that point, they need to do something about it. The unfortunate part of it be say people that are supposed to even calm the situation to restore peace now, na the people wey dem dey use here and there. For and against get police guys wey dey guide them. At that point wey dem dey do that assignment, they don forget their uniform or who give them the uniform. They are representing the interest of person wey carry them come that assignment. Na wetin dem be dey do as we speak right now. So where this one is taking us to, e mean say from the police point of view sef, dem no even get coordination, because every order of who to follow, not to follow, supposed to come from oga. Oh, let us now assume that, okay, they've already mobilized this person to dey follow this person, another person follow this one. How are they getting some of these people that are following them? Many of them, are they in elective position that they supposed to have that kind of security guys? If the mobilization was there, what was the order? And who is giving that order? E dey shameful when I hear say police talk say, when politician talk say na only police or soldier go fit give order for security to reign, for peace to reign in their state. Because when it is political drama, they order these people and they obey their order. So e dey unfortunate. So in this kind of situation right now, if e come dey lead to something wey be say go dey affect people, for instance now, the one wey no even tough reach this one, in Kano say dem dey look for somebody, dem carry bullet, dem dey shoot, shoot, dey kill children. So to say dem kill people yesterday now in the name of politics, will they bring the person's life back to life? So I think they really need to know how to manage their situation. I for sit down well, make I watch that battle, make I watch that drama. If to say police will leave this thing out of point, out of them. Let these people face each other. Let them beat themselves. Shebi na parents dem be. Let their children at home watch them. You understand? Let them beat themselves. Let them watch them beating themselves. When they get tired, you never see two fights wey be say nobody separate them. When both of them get tired, na both of them separate each other. I beg you. They go beg each other. But in the situation whereby you, this one wan show supremacy, you wan fight, this one wan control, and because of that, they are now taking order from politicians, not from this thing. I don't know. Politicians are taking, they hijack almost everything in the country. For instance now, attention of the entire media too yesterday was on them. So almost everybody is taking order from them. Media agenda, they are now the ones setting it. They are the one. So e dey unfortunate. And I think it is time for the presidency to find a way of managing this situation. If they cannot manage it, let them deal with it internally. All of them are not respecting law, rule of law. But many court cases in court, they are not respecting it. But is there anything in our constitution wey talk say the INEC, they no give INEC any power to just comot them from even political party? Because in this case now, where we dey go now, it's becoming something else. Dem go do that their convention. See yesterday now, they say even in the House of Representatives, it was a rowdy session because dem dey argue on the powers wey INEC get to dey monitor party activities. Now they say they no go now for that convention. Does it mean that those people are not even recognized? If they field candidates now, can they not later disqualify them? So there's nothing wey INEC or any of our election shall fit do to delist them from party? Maybe. Because the way it's going now, this is just not the beginning. And how did they get here? The condition, you know the how. We don talk the how tire. The condition wey INEC go fit delist you from being a political party, maybe they no envisage this kind of situation. Even if they envisage am, I no dey sure say e also dey democratic, say because dem get, because the only thing they will use to wrap this up, they say internal crisis. But the internal crisis is no longer internal. E don external now. This internal crisis wey I be dey tell you now, no, it's not, there's nothing external there. Only when they want to use it to disturb public peace, you now be say e dey external. Because yesterday, they say women, youths came out with placard. They do no to Turaki, Turaki must go. Are you telling me that those people, they are external? No, na ordinary citizens now. E disturb us. They say there was, see, and now there was disruption. I will not agree with you on that. There was disruption of traffic. Don't say ordinary citizen. Yes, they can't just come and pick me and say carry placard because I'm ordinary citizen here. You're ordinary citizen. Our production team are ordinary citizen. The moment they now engage you to say, collect this 5K, go carry placard to say no or to say yes. You are no longer, you are not no longer ordinary citizen. Is either at that point you are claiming to be a party member that you did not even belong to. But you must claim to associate with that party for you to have that moral standing to say you want to carry placard to say no to somebody. Me that I'm going to my normal lawful business, you can't engage me with placard. And I'm not a politician. The moment I agree to carry that placard, I'm a party person. But you're still an ordinary citizen. So you're still one of the hungry ones. Now you dey talk say whether they should delist or not. You can delist a party if the party is not performing. That's one of the conditions wey constitution recognize say make dem delist. You contest for political power for election nationwide, you no even win a single polling unit, let alone a ward. Based on those conditions, they review your activities, or maybe you claim you be a political party, you get only one office in Abuja. Those are the conditions wey dem talk say INEC fit delist you from party, not this kind of crisis. Because I dey always talk am say na the some other political party, their own never ripe ni. There is no any political party that is immune to a crisis. Labour Party, when they started their own drama too, it was like this now, fight here and there. Then they even give themselves blow. APC wey be like say peace dey now because they're in government. E no mean say tomorrow they no go collect cutlass, say they dey do for somebody head. So they can't say because of that internal crisis, they should go and delist them. Because whether we like it or not, if you still want to check record, for instance, a party, even despite the dysfunction here and there, a party that still has eight governors, maybe one is on the verge of defecting anyway, and they say five want to go and what have you. But if you have eight, you know what it means to have a, some parties have only one governor dem get. Many of them no even get. Many of them no get local government chairman, and they still remain. So based on that condition, INEC cannot just say want to delist PDP. The problem now with INEC not going to that particular convention, I been tell you say e go hard them to go because plenty court cases for and against. So at that point, dem go dey confused which one to obey. To obey. Not until dem lay the matter to rest, either for them to all agree and settle out of court, or for the Supreme Court to say, okay, this is the rightful person wey I recognize. Based on that, INEC will now know where to go. But with the condition wey dey for ground right now, they will rather sit on the fence. And I think they've done the best thing. Okay, before we go to wetin Turaki talk, do you think say this sigiaga between, if Wike for no dey involved, that the reason why the thing loud, wey dem dey fight, wey dem dey get supporters, na actually because of Wike? That's if Wike was not there, but we still get all the other Anyanwu, we still get all the rest of them, e for no dey as e be now like this. We may say for no dey like that, e must not even be there before things dey happen. You know, these people, they make all things dey happen. You understand? His presence may also cause issues, you understand? But whether e dey there or not, we know where this drama bin dey come up. And e no go end. The only thing wey go make am end na for PDP to say, "Okay, I don gree for una. Make una go do una 2027 stuff. We no dey drag things again." So they want to make the party toothless completely. Completely against 2027. You understand? The moment they discover say PDP no get any strength or any reasonable candidate wey go fit counter 2027 bid, any political party wey get that kind of population or that kind of potential, say, "Oh, this person go give us headache," you go just see say naturally this drama, this crisis go just shift from PDP now to that political party. It's part of their style of winning. So many people concentrate in Nigeria, we concentrate more, rigging of election, we concentrate more on it to that day, the due day of election. But this part of what you are witness right now, na part of the rigging. E no start in a day. They know the business. They know say the moment they secure this mandate, na next 4 years before they do another drama. So that's why they are investing hugely to this kind of a drama as we speak right now. Police wey dey fight each other yesterday, you think say na inside the empty stomach dem go dey fight like that? No, now when they go back, they get their pay, and e dey unfortunate. Okay, so rounding up on top this particular discussion, Tanimu Turaki don call on Donald Trump. Say no be just genocide you suppose dey talk. Say our democracy is at risk. He say, "I call on all advanced democracy." He say, "I'm calling on all other developed nations, all advanced democracy, come and save Nigeria. Come and save democracy. I cannot understand how a serving minister of a Federal Republic of Nigeria will be leading armed thugs with active cooperation of the police to come and create mayhem in the headquarters of our party." He said the international community is seeing the threats that we are going through, the threat that democracy is going through. They should come and save us. This is about Nigeria's democracy. The same call that APC government made in 2014. But somebody here said that they never made that call. I think the APC spokesperson. Forget that. Say they will react. Say during the 16 years of PDP, say they never ever made calls like this. They will react. But then they always make the call. And tomorrow, if PDP dey there again, other person will be making that call. And the reason why I say na we dey always expose ourselves. Whether we expose or not now, with the small village, with social media, with sophistication of technology here and there, they are also witnessing the drama. E get some MOU or some treaty wey we get signatory to now, wey be say we dey dey against with all these crises here and there. It's obvious say the ruling party no want make any main opposition to stay well in peace, especially with Wike factor. But the unfortunate part of it is that whoever they are calling now, they can only come and do their operation silently. They know their own diplomatic way of managing things like this. But they can't come openly to say, "This is what we want to do to solve this problem or to make democratic system of government stay and sustainable." They may deprive us of so many opportunities wey we do get and enjoy because we dey manage this kind of system of government. It may be part of the implication. But the direct intervention now, you go see Nigeria, we go see Southwest na suffering nation, this and that, we no need to encroach into it and stuff. They will still blow the grammar. But unfortunate part of it, and the reason why some of these call no dey too enter my head be say, I know the people wey dey make the call now, if na dem wear the shoe of that of APC, they may even do the worst. They are just changing that nomenclature, running from pillar to pole. Oh, today I'm in APC, tomorrow I'm in PDP. But sincerely speaking, all these politicians, everything they are kicking against, they are preaching against right now, let them be in power. They now see it as normal formula. They've legitimate illegality to make it a formula for them to deal with each other. And that is what they are doing right now. All right, now as we dey go, before we go close mouth on top the matter, 44 members of House of Representatives don ask Presido Bola Tinubu to use im constitutional power release Nnamdi Kanu, the leader of IPOB, from detention. They say, abeg, as soon as he can, say make he talk to the AGF to discontinue Kanu case and open door for political settlement. Just 3, 4 minutes. Yeah, the call is not out of point. The intention, I'm not too sure whether e dey clear. The body language of the current government, e no really show say they want to release Nnamdi Kanu. Because if e show, there's a way dem go suspend am and you go see say things waka well for the man. The situation, maybe the fear of, okay, how the situation go be in 2027, e still dey there. Some people dey talk say dem go control am, dem go censure am, and dem no go allow am to talk. If the guy say, ah, e go dey spread all over everywhere through the social media and what have you. So maybe his presence over there, to them, they feel like it's safer for them than releasing him to the public. But if you check, almost similar case of wetin dem accuse Igboho, Sunday Igboho, na im dem accuse this man too. Dem talk say that one too jump bail. They eventually arrest am for abroad. Nnamdi Kanu too, dem claim say he jump bail, even if he claim say na because dem come attack am, him parent die, na the reason why he left and ran for his life. Him too, they eventually arrest am for abroad. So if you check some of those cases like that, wey dey similar like that, na the same agitation. Igboho was agitating for Oodua nation. Him too was agitating for Biafra nation. So if you check it, and they don already release Igboho, even though they may say they still have some pending cases, you know say that one na formality. So I see no reason. But people say the cases no really be the same. That Nnamdi Kanu actually, yeah, they say the things he was saying, like he push, he incite violence and all the rest of it. Igboho too, he dey always blow him own in Yoruba. But if you hear am too, it's more of incitement. So you understand? So there's nothing different, and there's no any difference from wetin dey happen to Sunday and the guy. You understand? So if they really mean am, dem go let the case out of court. They will find a political solution to it. Na the reason why I be dey talk say people wey come from Nnamdi Kanu side, wetin dem dey tell presidency? When they reach where Oga Presido dey, dem dey remember Nnamdi Kanu case, because e get some move wey dem go make. The moment they sense your body language, they may want to take you out of the table. They know the way these things work. So the moment they also sense that body language from Oga Presido, say no even wan hear am at all. So they will not be ready to say the truth. Because they know that truth they won't talk. It may deny them opportunity of 2027. So more of this thing is politics. If they really mean well to say, Oga Presido, we are not giving you a single vote until you manage this Nnamdi Kanu case. If they make it like a threat to him, he may want to pay attention to it, because people don notice the current government say they no just wan play with 2027. So they are tying almost everything around 2027 for him, and e dey work well. So I see no reason why leaders from that location should not be able to solve this problem amicably and politically. But in a situation whereby they are even divided, they are divided. So with that one, some na politics na divide them, some na even tribalism dey even divide them. And maybe interest of money wey I get, where you see chop, where you no fit see chop, all these factors wey dey divide them, e no even allow them to speak with a united voice say we want this person to go. Because I know say people wey be people for that location, if they insist and they are not asking any other thing from Oga Presido apart from free Nnamdi Kanu, free Nnamdi Kanu, I think he may also want to pay attention to them, maybe with conditions. Say, okay, if this happen, this is what will happen, and if this one no fit work, if I carry am this time around, you no dey release am again. With that one, dem too go fit talk to am, make him too calm down. But to just allow him to be there, I think e no too make sense. And if they know say they no fit free am, make dem fast track the trial. Make you know say, okay, whether e dey right or wrong, let the justice be served, so that we know where we dey go to. But this continued detention no make sense. But finally, what if the people no talk? But every, you know, like other people have been talking. This no be the first time. Wey sotey Omoyele even try do a protest about it. You know, people have been talking. Why Presido no dey listen? Or Presido just doesn't even want to listen? Do they feel that he's more of a threat outside than still staying where he is so? Dem no dey attach emotion to judicial matter, regardless of whoever is talking. You understand? If they feel like releasing him is a threat to the entire country, they may not release him. E no mean the number of people wey dey talk. You understand? But if they now see the VIP, the strong guys from that location, that will be giving the assurance that we'll be able to manage this guy, we'll be able to know what next we will do, we can predict it for you guys. If he's getting that kind of commitment from them, Nigerians can easily say whatever, they can go to social media. But if you get it from the leadership of that region, and all of them with a united voice, regardless of their political party, say, "This is our commitment," traditional rulers or everybody, at least if not for anything, before you can become a president in this country, you need 25% in each region as votes. So if you feel like other places can vote for you, if they choose not to render their 25%, you know what it means. So if na only that one again, dem go even use together traditional leaders, religious leaders, everybody unite together with a condition that they will be able to secure this guy and there will be no further trouble. I think that one will carry more weight than, "Oh, everybody have been talking, then they should pay attention to their talk." All right. So in conclusion for today's show, Kola? In conclusion for today's show, my attention again go back to Kebbi. We want those girls to be released, and as soon as possible, by God's grace. We will appreciate our security guys. They can do this thing for us. And very good way for us to end the show this morning. We really dey hope for good news. We hope say as the chief of army staff don come out now, dey give marching order to all of the different operations, to everybody to come together, get these girls dem back home to their parents. We hope for good news. We hope for good news. And for the issue of PDP, so the more we see, blessed, the less we understand. But we'll continue to be here to bring you the updates. And this na where we go wrap up the show. Don't forget, we dey on all social media platforms at Christ Radio TV. We dey Facebook, we dey TikTok, we dey X, we dey YouTube, and we dey Facebook. No just go there, like us, comment on all of our videos, follow us, and enjoy all of the programs dem. If you see anything wey you like there, or you also get maybe some community issues, and then you want us to come and even do a report there, you can also still invite us through our social media handles, because for on top Christ Radio and Television, your matter na we own, and we dey for www.christradioandtv.com. Continue to enjoy yourself, continue to enjoy all of the programs wey go come up on the show later, and I'll see you tomorrow, same time, same station, for another edition of Inside Naija. Till then, God bless you, God bless Nigeria, and God bless Christ.